Raja i, 50 juta rupiah. Iya. Oh. Santabi. 15 juta rupiah. Na patoluhon, raja nami, ulaon i, ulaon sadari. I ma jo na parjolo na hupasahat hami tu raja i. Boti ma, tulang. Jadi mauliate ma. Huhut hita marsitangi-tangian on, ate. Taringot tu rumah ni ulaon, nidok amangborungku nangkiningan i, taruhon jual amangboru nami na pabolangkon amak laho bulan nami. Nian molo di hami, sai sangap do hami molo dialap boru nami sian tonga ni bagas nami. Alai lobi sangap do hami tutu molo tung pe parboruon nami laho pabolangkon amak laho bulan nami. Mauliate ma taringot tu ulaon taruhon jual. Na mangihut taringot tu somba ni uhum, somba ni adat nangkiningan i, i ma roha songon pangidoanmuna, sahali mangihut ma mura, sahali manombahon. Disi ma horbona, lombuna, hodana, ringgitna dohot rupiahna. Didok amangborungku nangkin taringot tu bilang-bilang ni sinamot. Nian dos ma rohanta tong ma tadokkon sinamot on nian. Molo dung ho marboru di tulang, ndang hata be na sinamot. Sipalas roha ma. Alai do angka na deba asa adong tandana. Dia ma on boru ni tulang kandung, dia na hurang kandung. Jadi didok ma tong, taon ma tong sinamot, dos ma rohanta dia de. Jadi taringot tu si bilang-bilang ni sinamot atau di hata amangborungku nangkiningan i, jolo hupatangkas hami ma jo on tu hami na mardongan tubu, songon i nang hasuhuton bolon nami ate. Mauliate raja nami. Jadi mauliate ma, songon i ma di hita na mardongan tubu, Simanjuntak, Sitodu, Sabaina, boru, bere, ale-ale, nang raja di tonga sahuta. Di pangidoan ni parboruonta Raja Sianipar nangkin taringot tu somba ni uhum, somba ni adat, marhite-hite rupia na tinompa ni pamarentanta, sahali mangelekhon ma nasida, sahali manombahon. Disi ma horbona, hodana, lombuna, ringgitna, rupiahna. Inna roha, dos ma rohanta, tagalihon ma i ate. Na mangihut dihatahon nasida ma tong bilang-bilang ni sinamot na naeng sipasahaton nasida di tonga ni pangajari. Godangna 15 juta rupiah ma rupia na tinompa ni pamarentanta. Alai marpanangkasi hami jo saotik amangboru, di angka suhi ampang na opat, angka tolu, angka na dua, tangkas do hami ra bisa muna ate. Oh, mauliate ma. Jadi songon i ma nang di hamu bona ni hasuhuton nami, molo didok na tua-tua, lasian na ratain na binahen tu panutuan, raja pe angka parhata hasuhuton na manutup. Nunga tangkas dihatahon parboruonta nangkiningan i taringot tu bilang-bilang ni sinamot, 15 juta rupiah ma rupia na tinompa ni pamarenta. Andorang so gabe. Dison do hamu bona ni hasuhuton nami, parboruon nami. Partingkian pasahat hami tu hamu. Mauliate ma, gabe ma jala horas di hamu amangboru nami, raja i, raja dohot raja i. Tangkas do hubereng tutu hami pangkataion dohot raja ni amangborunta, Raja Sianipar. Nangkining nunga tangkas sian hami hasuhuton bolon na pasahathon pangkataion on tu hamu anggi doli Raja Sitombuk dohot Raja Hutauruk. Pandokmu do anggia raja doli, pandok nami. Pandokmu do pandok nami. Molo sian hami hasuhuton, songon dia pe na niulahon ni anggi doli, hugabehon hami ma i. Manang na songon dia pe na niulahon ni anggi doli, na mangihuthon ma hami. Ai nunga tangkas hupasahat hami tu hamu anggi doli nami. Mauliate ma, gabe ma jala horas. Jadi mauliate ma di hamuna bona ni hasuhuton nami. Songon i ma nang di hamuna raja parboruon nami, Raja Sianipar. Amangboru, nunga tung tangkas i di hamu sian bona ni hasuhuton nami pe nunga tung las roha nasida. Hugabehon hami ma so mambilangbilang ni sinamot na sipatatonmuna di tonga ni tagana. Las ma rohamuna, las ma nang tondimuna. Na mangihut nangkin di hata amangborungku jala ulaon sadari ma tutu. Na marlapatan ma i, isi ma ulaonta ulaon une dohot tingki tangga. Alai amangboru, ala taruhon jual do ninna roha, anggo secara adat ndang adong be ra tingki tangga. Nunga di jabumuna hita marulaon, ndang pola tingki ro nai be ra tanggamuna be. Olo, tulang. Alai ala songon i ma tong, na siparserahan amangboru. Molo tung pe tadok indon tingki tangga manang na saut sigaton ni suhut atau di jabu ba, dos ni rohanta ma i. Tong ma tapatupa songon na biasa i. Angka sipatupaonta di tingki tangga dohot ulaon i ate. Songon i ma bagian nami asa adong otik ahana, ai dia do. Na i jabu sian i marulaon tong laho ma tingki tangga. Dos ma rohanta i ate. Asa on ma sigaton ni suhut, molo tung pe tapatupa i annon i. Anggo ulaon i tong ma songon i. Anggo boru ni tulang, suyakin iba, tong ma i ulaon une muse na roha do. Alai ala songon i ma tong, dos ni rohanta ma sigaton ni suhut. Mauliate ma, tarsongon i ma anggo sian hami, uduti amangboru ma sian hami. Jadi mauliate ma raja nami tulang. Nunga tung tangkas ditolopi, diundukhon raja i di angka konsep na huadarhon hami hombar tu ias ni roha nami dohot gogo nami. Raja nami tulang, manambai elek-elek pangidoan nami. Di na mangihut, molo boi tulak sahali, pasahathon ma hami, patorangkon ma hami di konsep nami barlang. Andorang so konsep na mangihut sahali patorangkon amangboru, atik adong na pangidoanmuna na parjolo, sada ma do pangidoanmuna on. Aha sipangidoanmuna tu hami, asa sian i ma hupatorang hami, i pe asa tauduti annon tu angka konsep na mangihut amangboru ate, mauliate. Songon i ma tulang. Pos do roha nami tulang. Ai adat do na taulahon. Pos do roha nami. Manambai pangidoan nami di angka hata pasogari pasuhoras sian hamu hulahula nami tu hami raja ni pamoruonmuna, tarlumobi tu ianakhonta na naeng mambuka parsaripeon. Pangidoan nami tulang. Andorang pola dohonon nami aha na naeng dohononmuna. Porbat ma sian i, aha ma na naeng pasahatonmuna, songon dia ma roha nami raja nami, las ma roha nami. Jadi mauliate ma amangboru, tarsongon on ma nian sian hami. Molo tung dos rohanta, molo di hami Simanjuntak Sitolu Sada Ina, songon na didokkon ni natuatua i do, na riongriong, na riongriong di pinggol pasu, hulahula na burju do hami, na burju mamasumasu. Pasahaton nami do parbue ni holong nami songon parhitean ni tangiang pasupasu nami tu hamuna keluarga ni amangboru nami Raja Siamun. Sude do hamu ulosan nami. Alai molo songon i pe annon pardalan ni ulos herbang amangboru. Las ma rohamuna, malo ma hamu mangaturhon ris nang so dapotan sude. Molo ulos herbang na boi tapasahat hami di tingki na, amangboru, 11 bulung ma bohan nami ma annon di angka ulos dohonon. Songon i ma taringot tu parhitean ni tangiang nami. Gabe horas tulang, mansai las roha nami. Dibilangbilang, tarlumobi dibungkus raja i do marhite hata, ris do hami saluhutna dapot hata pasugabe, pasuhoras sian hamu hulahula nami. Mauliate ma tulang, hualashon hami ma. Mauliate ma. Jadi molo di parsahat ni angka ulos dohonon sadari annon, sarupa ma annon angka pinggan panganan ra, sirangko hibalatuk na dia ma hita, alai marsipatariparan ma hita di tonga ni mangajana di amangboru. Na uli tulang. Mauliate ma. Mauliate ma. I ma na sian hami, pasahat hami ma tu hamu songon dia ma konsep na mangihut. Mauliate ma raja nami. Na parjolo naeng pasahaton nami jala elehkonon nami tu raja i di na manguduti pangidoan nami. Ia parjuhutna raja nami na boi patupaon nami na marmiak-miak ma raja nami. Taringot tu parjambaran, ndang pola hata-hata nami raja nami. Tontu panuturi do raja i. Jala tangkas do nang sian goar ni ulaon. Raja nami tulang. Taringot nangkin di na masinangkohi tanggung di batu, gabe hita di dunia panganan do ulos tinodos sadari. Pos do roha nami tulang. Hombar tu adatna nian. Baen tangkas do i. Alai marpangidoan hami. Ba unang apala tarida nian sian hasuhuton. Dung laho pasahathon baru ipasahat. Jadi malo ma nian paidua ni hasuhuton dohot angka boru. Asa songon na halut do bereng na torop. Di tingki laho pasahathon i, ro sambariba ni bereng na torop manaruhon tu bariba on, laho pasahathon tu bariba. Jadi molo boi raja nami, raja nami ba masipaingotan ma hita tulang. Asa tor boi, unang apala tarida i, singkop ma taripar be i. Di andorang so tingki laho pasahathon. Raja nami tulang. I ma ra na boi pasahaton nami konsep andorang so sahat tu angka partingkian. Molo tung adong na hurang lobi raja nami, ra taringot tu teknis ma, hombar tu na masa di prokes dohot teknis paradaton di hami. Raja ni parboruonmuna, Raja Sianipar, na naeng patorangonmuna. Na parjolo raja nami, di teknis ni angka na pasahathon on, di pinggan panganan dohot suri ni ampang na opat. Molo di hami raja nami, olat ni nama na boi taripar langsung sahat hasuhuton tu hasuhuton. Ia anggo angka panandaion i raja nami, ba molo boi nian sai dipasahathon ma raja nami mangingot di prokes on. Jala suang songon i do nang di na pasahathon ulos. Lima ma i na langsung sian hula-hula nami, suhi ni ampang na opat tamba pengantin, tamba annon tu pengurus. Jadi gabe adong ma pitu, i ma na herbang. Asingna i raja nami, hombar tu kesepakatan nami, so i ma i pasahaton raja i. Alai gorahonon nami do tongtong iang goar iang sahatan. I ma teknis raja nami, jala hombar di angka perkembangan ni prokes on, paingothon nang tu hita saluhutna, masiramoti prokes na di horongna be ma hita, jala molo boi nian adong tim kecil laho mangaramoti prokes i, paingothon di angka na raus di prokes on. Na mangihut raja nami, jumlah ni undangan na boi pasahaton nami tulang hombar tu inganan na boi hupatupa hami di alaman nami raja nami, bidang ni alaman nami, 50 undangan ma i raja i manang 50 KK. Songon i ma raja nami tulang na boi hupasahat hami, manambai annon di tahap terakhir di partingkian ma raja nami. Mauliate tulang. Jadi mauliate ma taringot tu angka tuduan, angka panandaion, ia anggo na opat i annon, palima tulang, langsung ma on pasahatonmuna annon tu na bersangkutan. Alai di angka panandaion i annon, gabe lima tahe do pengurus ate. Olo. Pengurus. Itu ma do pengurus. Pengurus. Ada dua pengurus. Jadi na asing i annon sai dipasahathon ma annon, pasahat hamuna. Hami pe annon na pasahathon tu angka sahatanna. Soal jumlahna annon, na uli tulang. I ma taringot tu angka tuduan panandaion. Taringot tu ulos. Jadi nangkiningan i holan lima ma sipasahaton na herbang. Lain ni sorpi. Sorpi. Gabe pitu ma, tamba pengurus dua. Tamba pitu, pengurus dua. Nah, hudok songon on amangboru, molo didok sorpi, molo songon pengertian nami, na so ro do na manjalo. Dipasahat ma sorpi. I do na binoto na saleleng on. Alai ala ni covid on, Alani Covid on gabe sega ma paradatonta i sude. Inna roha molo sorpi, apalagi plastikna i dope. Sega ma parojek i, suro ma na ro di mana di baru. Paradok songon on molo siap pangidoan nami. Ndang menyalahi on tontu protokol kesehatan. Nang biasa iulahon hami laho pasahathon herbangkonon nami do ulos on di jolo ni na manjalo. Hatahononna ma hatana, dung i jaloonna ma musikna, tortorhononna ma i jolo ni na manjalo. Dung sidung i lompitonna pe baru pasahat pasahat. Jadi adong tandana, adong arti ni ulos i pasahaton tu na manjalo. I ma na biasa iulahon hami, i pe molo dos rohamuna manjalo songon i. Ai molo gabe sorpi annon didokkon songon na hudokkon i nangkin i, na so ro do na manjalo, i hita rupani na manjalo, sorpi pasahat hamu, ai hita do na manjalo, inna. Tarsongon i do ulaon hami na biasa, na i parserakan on ala ni Covid on. Ndang pola on tersentuh tu na niulosan on. Marjarak sameter on, herbangkononna, tortorhononna, lipatonna, baru biasa dipasahat. Alai molo tung pe adong annon angka na songon i, boi ma hita mangarade songon na pinangke ni namboru on, pake face shield.